Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Эмчиослэсь уждунзэс будэтон амалъёс, улон инты висъян ужпумъёс, выль юртъёсты ӝутон но соосты туала оборудованиен узырмытон. Таӵе пуштросо вераськон ортчиз тазалыкез утёнъя министерстволэн коллегияз. Тазалыкез утёнъя министр интые Алексей Чуршин 100 нунал талэсь азьло юнматэмын вал. Та дыр куспын улонэ пыӵатэм проект — со черодъёстэк эмъюртъёс. Эшшо шаерын ужаны кутскиз интыысь интые ветлӥсь поликлиника. Солы луыса кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёс но тазалыксэс туала эмоборудованиен эскерыны быгато. Но кылемын шугъяськытӥсь юанъёс. Нырысетӥез — уг тырмо эмчиос. Ужпумез целевой дышетон амалэз уже кутыса сэрттыны малпало. Со сяна, нимысьтыз саклык улон инты висъянлы но. Эскериське выль сямен уждун тырон амал. Озьы трослы йылозы улос тыронъёс, выплатаос. Соос оклад борды юнматэмын луозы. Но уждунэн ӵош йылыны кулэ ужлэн ӟечлыкез но, шуиз Александр Соловьёв. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь пусйиз: ӝожтӥськонъёс трос, озьы бере вань мар бордын ужаны. Воштӥськонъёслы сётэмын дыр но — матысь 5 ар. Элькунэн та аре висъям коньдон ужаны кулэ, сое мед шӧдозы шаерамы улӥсьёс но. Ижкарысь шор площадьын «Лада Веста» выль автомобилен тодматскон ортчоз. Кызьы тодмо, Ижкарысь автозаводын таӵе автомашинаез ар ортчыса поттыны чакламын. Ужрадэ пыриськозы элькун кивалтӥсьёс, АвтоВАЗлэн президентэз но Ижавтолэн кивалтӥсез. Отын ик «Лада Весталэн» спорт но, «Лада Икс-Рей» но, «Лада Икс-Рей 2» модельёсыныз тодматскыны луоз. Туннэ Дэри ёросын выль синпелет усьтӥськоз. Со сӥземын батыр улосчизылы, Совето Союзлэн Геройзылы Василий Зайцевлы. Ӵапак Василий Зайцевлэн ротаез Быдӟым тылож вакытэ, 1944-тӥ арын, 17-тӥ гудырикошконэ, котькинлэсь азьло Восточной Пруссиен кунгожез ортчиз но Германилэн улос вылаз потӥз. Дэриослэн ньылез улосчиоссы война вакытэ Совето Союзлэн Героез дано ним басьтӥзы. Быдӟым Вормонлы 70 ар тырмон вакытозь ваньзылы ик соослы Дэри черкогуртын синпелет пуктозы. Одӥгзэ усьтӥзы ни, со сӥземын генерал-майорлы, партизан соединенилэн командирезлы Александр Сабуровлы. Таяз арын, 6-тӥ мае, Дэри черкогуртын усьтӥм нырысетӥзэ памятникез Александр Николаевич Сабуровлы. Али ми дасяськиськом усьтыны Василий Петрович Зайцевлы синпелет, кудӥз вордӥськемын вал Лудӟиылын, отын солэн коркаез но кылемын вал. Шумпотыса, наверно, верано, солэн родственникез вань на, Василий Фёдорович Пушин лыктоз, кудӥз али ужа потыш вал школаысь музейын. Ижкарын «Учёный, педагог, гуманист» нимо калыккуспо научно-практической конференция улсын «Удмурт кыл» нимо выль книгаен тодматскон ортчиз. Авторез Москваын улӥсь Екатерина Назарова. Туала адӟымон, кие кутымон. Табере таӵе «Удмурт кыл» книгая тодон-валанъёссэс муромытыны но кылзэс волятыны быгатозы бадӟым классъёсын дышетскисьёс но удмурт кылъя курсъёсы ветлӥсьёс. Книгалэн авторез Екатерина Назарова. Дышетскемезъя кыл тодосчи. Али Москваын улэ, фармацевтика удысын тырше. Озьы ке но сюлмыз анай кылыз понна висе. Котькуд нунал трос аръёс ӵоже со удмурт кылэз эскеронлы 5 минутэн висъялляз. Тунсыкъяськонэз бичетлы пӧрмиз. Туннэ презентацие вуэмъёсты книгалэн кыкетӥ изданиеныз тодматӥзы. Воштӥськонъёсыз адӟымон. Табере книгаен ӵош аудиодиск мынэ. Самой ценноез, наверно, со отын гожтэмын аслам удмурт радиоысь журналистъёслэн куараосынызы, фонетические особенности удмуртского языка, серекъянъёс, кин ке дышетыны кариськиз ке удмурт кылэз, со быгатоз кылзытскыны, кызьы отын гожтэмын, кызьы со удмуртъёс верасько, кыӵе интонациен верасько. Книгалэн пуштросэз зэмзэ но узыр. Кылсярысь, удмурт грамматикаез умойгес валан понна пыртэмын тодмо гожъяськисьёслэн веросъёссы но кылбуръёссы. Со сяна, нотаосын печатлам кырӟанъёс, буёлэн чебермам суредъёс но ӵем пумиськылӥсь кылъёсын удмурт-ӟуч кыллюкам. Татын огшоры вераськон кыл пыртэмын. Тросэз дышетскон пособиосын литературный кыл, яке сётӥське, шуом, туала лексика туж трос. Татын вераськон кыл нырысь ик, туж умой чакламын структураез, туж трос текстъёс, кудъёссэ лыдӟыны луэ, туж огшоры, сыӵе каньыл кылын гожтэмын. Удмурт кылъя учебникъёс берло аръёсы туж пӧртэм пумо пото. Та дырозь соос 11 вал. Табере книга ӝажы эшшо одӥг выль бичетэн узырмиз. Екатерина Назаровалэн книгаез но ас лыдӟисьсэ шедьтоз. Мон шуысал, макем трос удмурт кылъя книгаос луозы, сокем тросгес луонлык котькудӥзлы лыдӟисьлы шедьтыны аслэсьтыз книгазэ. Куке вань быръён, тросгес адями тодматскыны быгатэ удмурт кылэн но. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Читай, город» нимо фестиваль азьланьтӥське. Со улсын трос пӧртэм ужрадъёс ортчо. Одӥгез элькунамы улӥсь пӧртэм калыкъёслэн дӥсьёсынызы тодматскон Пастухов нимо лыдӟиськонниын радъяськиз. Удмурт горд кисято дэрем но бигер яркыт ӵуж дӥсь. Пичи удмурт пияш но бигер кышномурт экто. Ӵапак тазьы эктон пыр калык дэремлэн зэмос чеберлыкез усьтӥське. Фартук чуть-чуть только выше юбки, и он тоже уж пошит кружевом. Эктонъёс бере дӥськутъёслэн аспӧртэмлыксы сярысь веран, презентациосты возьматон. Татын огшоры котькуд нунал нуллон костюм но нимысьтыз бадӟым шулдыръяськонъёсы дӥсям бигеръёслэн, ӟучъёслэн, поръёслэн, удмуртъёслэн дэремъёссы возьматэмын. Дӥсь пыр адямилэсь кытысь луэмзэ, кытчы быземзэ капчиен тодоно. Удмурт дӥськутлэн туж трос аспӧртэмлыкъёсыз, малы ке шуоно, со туж пӧртэм луылэ, ёросысь ёросэ мынӥськод ке, гуртысь гуртэ мынӥськод ке, гуртэн-гуртэн мукет дэремъёс, мукет айшетъёс. Пумиськонын вашкала удмурт дэремъёсын нимысьтыз адӟытон радъямын вал. Выставкаын возьматэм уйпал удмуртъёслэн калык костюмзы Надежда Бочкарёвалэн шыкысысьтыз. Дэремез кышномурт Киров улосысь басьтыса ваиз, вера, вашкала дӥсьсэ со туж жаляса, утьыса возе. Со костюмез вайи Кировской областьысь. Туж пересь кышномуртлэсь, быдэс шыкыс солэн костюмъёсыз, ӝӧккышетъёсыз, ӵушконъёсыз вал. И вот со милемлы сётӥз. Таӵе пумиськонъёс Пастухов нимо лыдӟиськонниын сям-йылоллы пӧрмизы ини. Татысь ӧнерчиос верало, калык дӥсьёсын, крезьгуръёсын но эктонъёсын тодматскыса, адямиос ог-огзэс гажаны дышетско. Нош со асьме улонамы одӥгез валтӥсез. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмурт кун университетлэн тодосъя библиотекаяз туннэ удмурт крезьгуро инструментъёсты утён но кутон ужпумъёсъя котырес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчоз. Пумиськонэз радъя финн-угор культурая «Чибори» клуб. Отын чузъяськоз кубызэн но крезен шудэм гуръёс. Люкаськемъёс удмурт крезьгуро культуралэсь лэчыт ужпумъёссэ пусъёзы. Пумиськонэ возьмало котькуд мылкыд карись муртэ, пыронэз эркын. Нош ми азьланьтӥськом «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карем кырӟасьёсын. Вераны кулэ, та дырлы ми доры куинь курон вуэмын. Ӧжыт, но буйгатэ мукетыз. Интыосын уж нуиське. Быръё кырӟасьёсты но, кырӟанъёсты но. Али вазиськемъёс пӧлын Кез, Эгра но Дэбес ёросъёс. Артемий Гаврилов Дэбесысь. Егит пияш элькун вожвылъяськонлы рос-прос дасяське. Артемий Гавриловез ёрос администрацилэн но культурая центрын кемалась ини юлтӥзы. Соин кемаз малпаське: «Элькуновидение» та егит пияш мыноз. Он уже проявил себя как эстрадный исполнитель, причём уже довольно-таки профессиональный. Его уже знает республика, у него все шансы есть на победу. Да, у него хороший вокал, на него приятно смотреть на сцене. Артемий культурая элькун колледжын дышетске, тодон-валан басьтэ фольклор ӧръя. Лулчеберет пичи дырысеныз туж матын. 5 арескысен сцена вылын. Вот, кырӟасько, отӥ-татӥ ветлӥсько концертъёстӥ, конкурсъёстӥ, вожвылъяськонъёстӥ. Ӝужась кизилиос вал, отын кыкетӥ степеньын лауреат луи, сэре ӟучъёсаз но пырылӥ, «Зажигаем звёзды», али тани тулыс гужем вал. Отын лауреат третьей степени луи, международный фестиваль вал. Та дырлы Артемий тодэ ини, мае быдэстоз. «Элькуновидениын» выльысь чузъяськоз Александр Корепановлэн кырӟанэз. Я несколько был удивлён. Артём, когда подошёл ко мне, сказал, что я хочу спеть вашу песню. Я ещё спросил: «Опять, что ли, „Сибирский тракт“?» Он говорит: «Нет, другая песня, Анна Шадрина которую поёт». Но песня эта не совсем моя, то есть слова и музыка мои, перевод Львины Будиной. Со туж аспӧртэмлыко. Сыӵе, сокем ик мон «Элькуновидение» сыӵе кырӟанъёсты ӧй на кылылы. В основном отын чисто гармошкаенгес шудо, а таиз более рок выллемгес, кӧня ке сыӵе кырӟан фольк выллем лэсьтэмын. Ну, кылем арын тани группа Гаруда вал ке, соослэн тоже аспӧртэмлыко, но вот и со выллемгес кӧня ке. Туж аспӧртэмлыко. Валамон, кырӟан воштӥськоз, но кызьы со чузъяськоз выльдэмзы бере, тодмо луоз ни коньывуонлэн кутсконаз. Соку вожвылъяськонлэн нырысетӥез быръён турез ортчоз. Артемий со пыр потӥз ке, кырӟанэн тодматскозы учкисьёс но. Бадӟым концерт чакламын 19-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура юртын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.